Ka'dinto Ki Haji Syamsul Arifin, ka'dinto asli Madhurâ, Pak. Bengkoning. Beliau ka'dinto aghâdhuwân aba asmana Ki Ruham. Èngghi. Ummina nyamana Nyi Nursari. Ka'dinto aghâdhuwân aba, Nyi Nursari ka'dinto asmana Ki Ismail. Ki Ismail ka'dimma? Bengkoning. Kaitna bân Tanjung, Nurul Jadid Paiton Probolinggo, bân ghulâ sè pernah mondhuk. Ki Ismail ka'dinto andi' pottra nyamana asmana Ki Mudrika. Ki Mudrika ka'dinto sadulur sareng Nyi Nursari sareng ummina Ki Syamsul. Sadulur. Saka'dinto. Ki Mudrika andi' pottra asmana Ki Abdul Mun'im. Nyi Nursari andi' pottra asmana Ki Syamsul. Berarti sapopo. Lah, Ki Syamsul Arifin aghâdhuwân pottra Ki As'ad Syamsul Arifin. Ki Abdul Mun'im aghâdhuwân pottra Ki Zaini Abdul Mun'im, sè merintis Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo, berarti Ki Zaini sareng Ki As'ad ka'dinto dhu popo. Saka'dinto. Molaè asambhung. Dhâddhi, ka'dinto ghulâ makè ta' toman mondhuk ka Sokaraja, karna ghulâ mondhuk neng Nurul Jadid, berarti secara tak langsung ghulâ aghuru jhughân ka beliau-beliau ka'dinto. Karna sèttong bhungka. Dhâddhi, anapa bi' ghulâ ma' èbahas nèka? Sampèyan ma' lè paham. Nèka bânnè pondhuk sè è Jhâbâ, tapè bibidda dhâri Madhurâ. Saka'dinto. Anapa ghulâ bân panjhennengngan ma' terro mèlo barokana? Karna bânnè lèng-alèng polè, sala sèttong sè ètugas sareng Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan ngaterraghi tongket bân tasbih adalah Kiai Haji As'ad Syamsul Arifin èpangater dâ' ka Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari sebagai perintis Nahdlatul Ulama. Saka'dinto. Berarti kaulâ bân ajunan sè rèng NU sangat berhutang budi kepada beliau. Nah, Kiai As'ad aghâdhuwân pottra, Kiai Haji Fawaid. Ka'dinto, Kiai Fawaid ka'dinto. Lah, Kiai Fawaid ka'dinto aghâdhuwân ponakan. Kèng èkamanto. Asmana ka'dinto, Raden Kiai Haji Ahmad Azaim Ibrahimi. Samangkèn pangasona beliau ka'dinto. Saka'dinto para rabu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus niat ta'ziman wa ijlalan wa ikraman lahu, Yang Mulia Raden Kiai Haji Ahmad Azaim Ibrahimi, selaku pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, samoga beliau terrosa sehat, èparèngana barokah omor, kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Sè abdhina molja'aghi Kiai Masyhudi, Mènangka pangasuh Lembaga Pendidikan Islam Riyadhus Shalihin, sè abdhina molja'aghi jhughân pengurus IKSAS alumni, baik dari jajaran Majelis Syuri dan Tanfidzi, sè abdhina molja'aghi para wali santri, simpatisan Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, sè abdhina jhughân molja'aghi para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa Tanjung, jhughânan kepala dhisa sè laèn sè rabu, walaupun beliau tidak anyama kepala dhisa, tapè wali santri, karena pottrana bâdâ neng è Sukorejo. Sè molja segenap tamu undangan muslimin muslimat rahimakumullah. Malem samangkèn abdhina sareng ajunan èyatorè sareng Ikatan Santri Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo Rayon IKSAS Pamekasan sè andi' kegiatan rutin taonan. Alhamdulillah, taon samangkèn alèngghi bâdâ neng Lembaga Pendidikan Islam Riyadhus Shalihin ka'dinto. Kita berharap bahwa kegiatan kadhi ka'dinto bhâkal abhâkta manfaat dâ' ka sadhâjâ masyarakat, tantona para rabu dâ' ka santrè ma'lè èghâbây sango nalèkana palèman ka masyarakat. Aponapa ma' saka'dinto? Ghâto to the point, ta' osa pertama-tama, kedua-kedua. Abit ghâllu. Aponapa ma' saka'dinto? Ponapa sè bâdâ neng è pondhuk bân ponapa sè bâdâ è masyarakat, ka'dinto tidak jauh berbeda. Bahkan apa yang ada di pondok ka'dissa adalah miniatur kehidupan di masyarakat. Dhâddhi mènabi neng è masyarakat bâdâ Pa' Kalèbun, neng è pondhuk bâdâ ketua pengurus. Mènabi è dhisa ka'dinto bâdâ kaur, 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 ka'dinto para rabu neng pondhuk bâdâ ketua kamar bân laèn-laèn. Mènabi neng è masyarakat ka'dinto bâdâ kèyaèna, è pondhuk alhamdulillah bâdâ kèyaèna, bânnè pangasuh, santrèna dhâddhi kèyaè. Kèyaè kadhi ponapa? Sè mimpin kegiatan-kegiatan. Sudah melatih diri untuk memimpin. Mènabi è masyarakat ka'dinto bâdâ sè logâr, è pesantren bânnya' sè logâr. Mènabi è masyarakat ka'dinto benih-benih leadership, bibit-bibit kepemimpinan ka'dinto ampon bâdâ. Ka'dinto è pondhuk para rabu pajhât la dilatih begitu, akhirnya masyarakat langsung bisa èangghuy. Coma sèttong sè ta' padâ neng è masyarakat bân neng è pondhuk. Ponapa? Ca'èpon dân ghulâ, mohon maaf. Ajunan dhâggi'ân sambi kèr-pèkkèr. Sè èangghep orèng alèm neng è pondhuk bân orèng alèm è masyarakat ta' padâ. Ta' padâ. Orèng alèm bâdâ è pondhuk, ka'dinto bilâ bâdâ bahsul masail neng è adâ'. Sampè' ka'dinto para rabu apal mon nantowaghi hokom, apal bân ibarana, apal bân halamna, sampè' bân penerbiddhâ. Ghuru alèm. Kèng mon neng masyarakat, paalèmin pènter maca kètab, kèng mon ta' aladhinin ka masyarakat, ta' alèm. Ta' alèm. Lerres? Bâdâ alumni pondhuk ka'dimma abis saos, katakanlah sèrèng samangkèn sè andi' ghâbây adalah Sukorejo. Bâdâ alumni Sukorejo. Ka'dinto ta' pas nglontho', bhunten. Ta' pas sampè' alama jâ' alamana. Kèng bilâ bâdâ kabhutowanna masyarakat, ka'dinto sregghep neng è adâ'. Ta' lè-mèlè tugas dâri masyarakat. Ta' langkong, Ustad, Nèka bâdâ rèng matè, bisa, anu, awudu'i. Torè. Ta' mèlè. Ta' langkong, Ustad, ajunan dhâggi' bisa nalkèn. Torè. Ta' langkong, Ustad, dhâggi' ka'dinto tahlil ajunan bhâi du'a bisa. Ngèrèng. Èpadhâddhi MC, torè. Èpadhâddhi tokang sambutan, torè. Can compo', ngangghuy min-amin pandâ', torè. Bâk min-amin bâk lanjhâng, torè. Èyatorè aèng bi' orèng, ta' langkong ka'dinto binè abdhina ka'dinto sakè', serropan, torè. Ghâruwa pas ngoca' para rabu. Alèm ro ta' iyâ. Tapè bâdâ orèng pènter pamaosa kètab ka'dinto. Bilâ bi' èkabhuto bân masyarakat, pap. Nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Lellesso ghâllu sè ngoca' nyo'on sapora, wah, di-budina, jhâ' soro sakalè, Pak. Nèka pas ngoca', "Aro makè mondhuk 10 taon, ma' cora' dâ' ghunana." Padahal na'-kana' orèngnga ka'dinto hebat pamaosa kètab. Dhâddhi, kenapa pesantren ka'dinto santrè ma' kodhu ajhâr bermasyarakat? Karena èlmona neng è pesantren, tapè pangabdhina bâdâ neng masyarakat. Ka'dinto. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, mon la dâpa' ka masyarakat, ta' kèra tanya'aghi kètab, Pak. Tapè sè èoladhi kadâ' pangabdhina. Contoh sederhana. Mangkèn nèka kan palèmanan jhuk-pojhuk. Palèmanan. Bâdâ sè ghi' ta' palèman. Bâdâ sè ghi' ta' palèman, bâdâ sè palèmanan. Ka'dinto masyarakat bilâ dâpa' ka compo', santrè-santrè sè bilâ ampon dâpa' ka compo', dâpa' ka masyarakat. Liburan sabulân, sabulân satengnga, ghuru ta' kèra tanya'aghi kètab, bhunten. Sobbhu jâgâ napa bhunten? Nolongè ra-kora napa bhunten? Nolongè po-sapo napa bhunten? Napa mon ngakan ghun ngala' messa'an ro-nyoro napa ghi' nolongè? Napa bângal long-nolongè eppa'an bân embu'en? Ghâruwa mon pas bâdâ perubahan secara tèngka, akhlak, karakter, pas aobâ. Ghun ra-kora. Padahal santrè binè' ghun ra-kora, ta' tanya'aghi kètab, bhunten. Anapa ma' ta' tanya'aghi kètab, embu'en? Embu'en bâdâ ta' tao maca. Eppa'an bâdâ ta' tao maca. Kèng ghun ra-kora. Bânnè ro-nyoro, pas ara-kora, pas atana. Ghuru pas ngoca', "Alhamdulillah, bâdâ ollèna tang ana' mondhuk." Ra-kora, ghun. Coba, coba. Èngghi, èngghi, kan? Dhâddhi sederhana. Maka dâri ka'dinto kaulâ matora ka panjhennengngan, trè-santrè sè bâdâ ka'dinto, santrè Sukorejo sè bâdâ è ka'dinto kerja sama bân masyarakat, ghi' kadhi ka'dissa', èkabhunga bân orèng. Èkabhunga bân orèng. Ngabdi. Jhâ' rèng la ngabdi nyamana para rabu, kita tanpa berpikir pa-ponapa, insyaallah dâri pangabdiyan ka'dinto bhâkal dâteng rejekkè-rejekkè sè halal barokah. Amin ya rabbal alamin. Ka'dinto. Mangkana ikhlas ka'dinto para rabu, Sukorejo, Rayon Pamekasan ka'dinto, kaulâ bân ajunan ka'dinto terros kerja sama kadhi ka'dinto, kerja sama kadhi ka'dinto. Sè seppo abimbing ka sè nom-ennom, sè ennom ta' langkong makè panjhennengngan aromasa alèman bân sè seppo, arghâin karena mereka lebih banyak pengalaman dan banyak makan garam kehidupan. Nèka. Nèka, jhâ' pas ngoca'an dhu apa, Nom, sanèka ghâruwa. Dhu taon apa sampèyan, Nom, èko? Ghâlânon ghi, al-khairu, al-fadlu lil mubtadi, wa in ahsanal muqtadi. Keutamaan itu tetap dimiliki oleh generasi-generasi terdahulu. Walaupun secara kasat mata, acora' bhâghusân generasi mangkèn. Tapè mon masalah kamoljâ'ân bân kaotama'an, ta' nèng nabâng ka seppo-seppo panèka. Kèng mon nyongngo'a kamodernan, èngghi jhâ' nabâng ka sè dhâ-ngodâ nèka. Nèka napa sè ta' tao mon nèng dunia teknologi? Seppo-seppo malarat sè tao ka teknologi, gaptek, gagap teknologi. Tapè masalah kaotama'an, jhâ' tabâng seppo-seppo, karena beliau-beliau kènto lebih banyak pengalaman. Sèttong conto, lè ta' wet-ruwet. Aghâjâ' kèng maso' akal. Seppo-seppo nèka mangkèn la ta' patè atokar bân rajina. Anapa? Lesso. Lesso ampon. La lesso. Sè dâ-ngodâ nèka ghi' kabbhi bâdâ tuntutan, sè binè' kodhu sanèka, sè lakè' kodhu nèka. Anapa? Ghi' pencarian jati diri ini belum selesai. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, èangka' dhâddhi nabi ka'dinto ghi' èdhântè'aghi omor 40, to, Pak? Padahal Nabi Muhammad ka'dinto sè èomommaghi dhâddhi nabi la lambâ' sebelum beliau lahir. Jhâreng nabi-nabi sebelumma ka'dinto ngomommaghi bhâkal bâdâ nabi neng akhir zaman, nyamana Ahmad. Nyamana Ahmad. Èngghi Nabi Muhammad ka'dinto. Tapi mengapa Nabi Muhammad ka'dinto ma' ghi' èdhântè'aghi sampè' omor 40? Karena dhâddhiyâ pamimpin ka'dinto ta' neng bân-srombân, harus matang luar dâlem. Karena sè èadhebbhi adalah masyarakat yang sangat luar biasa, ka'dinto hidrogen, cem-macem sifatta. Ghulâ èmot ka dhâbuna Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, ghuruna Kè Azaim Ibrahimi. Kè Azaim ka'dinto alumni rèng Rusaifah. Pondhugga Kè Azaim nèka bânnya' alumni ka'dinto, alumni ka'dinto pajhât melanglang buana untuk mencari ilmu pajhât. È Malang èngghi, è anu èngghi. Wah, allamah beliau ka'dinto, alèm. Alèm. Abuya Said Muhammad adhâbu, orèng andi' èlmo ka'dinto ca'èpon dituntut lega dâdâ. Karna sè èadhebbhi ka'dinto orèng sè cem-macemma. Èmot ka Ghustè Kanjeng Nabi lambâ', Kanjeng Nabi nè pernah ngangghuy rida, Ka'. Selendang nga' nèka. Pas tapangghi bân rèng Badu, tapangghi bân orèng pedalaman, dhâri panganggebbhâ ghu-maggha ka Kanjeng Nabi, paèdhândhân dâlâ lè'èr ka'dinto, ka'dinto dâlâ mèra. Makè panganggep mon dâlâ mamèra. Tapè Nabi ka'dinto, anapa ma' lega dâdâ? Nèka rèng awam, kan. Kan mon rèng awam ka'dinto ta' neng adhebbhi kalowar maca kètab, kan. Ta' kèra mennang panjhennengngan, kan. Ongghuwân. Imam Syafi'i lalamba' adhâbu, "Jadaltu aliman ghalabtuhu, wa jadaltu jahilan ghalabani." Kaulâ nèka mon adebat bân rèng alim mennang malolo, kèng mon adebat bân rèng budhu kala malolo. Debat rèng budhu ghânèka, debat rèng awam ghânèka. Jhâ' rèng dalil ghun sèttong rèng awam nè. Poko'en sapanèka makè. Pakalowar kètab Fathul Wahhab. Pakalowar mèyan kètab, kètab apa? Syarah Sahih Bukhari umpama. Pakalowar ampon èyatorè, kèng mon ngadhebbhi ampon jhâ' pakalowar. Napa? Kodhu apa? Kodhu ngabru, kodhu ngaonèngè bahwa mereka yang kita hadapi itu memang beda karena dari pengalaman satu, yang kedua juga keilmuan. Sè saè kadhi ponapa? Kita pindah ke sana. Jangan tuntut mereka itu pindah ke sini. Karena berbeda dalam sudut pandang, karena memang tempatnya berbeda, Pak. Ghulâ nolès nomer ennem, ennem. Empèyan bâdâ è kanto, matheddheng empèyan ngoca' sanga'. Ghulâ sè nolès, matheddheng ngoca' ennem, jhâ' tolèsanna ghulâ ennem. Empèyan neng kanto, ya sanga'. Ghulâ neng kanto ennem. Nèka dâ' remma mon terro tatemmowa, ngallè sala sèttongnga. Dhâddhi, mon ta' la-ngalaè, ta' bisa, bhunten. Mangkana Kanjeng Nabi nèka bur-lebur la-ngalaè. Boh, mon ngaddu ras-kerrasan, Ka'. Dhu jhâ' kancana Malaèkat Jibril. Ta' ngèdhing kabhâr mèyan mon powasa'an, adarusan bân pasèra? Adarusan bân Malaèkat Jibril, bân malem. Bân malem darusan bân Malaèkat Jibril. È bâktona ka'dinto Nabi Muhammad ka'dinto ca'èpon ajwada minar rihil mursalah. Neng è pasa'an ka'dinto, Kanjeng Nabi ka'dinto sala adarus bân malem sareng Malaèkat Jibril, Nabi Muhammad ka'dinto ca'èpon mènabi teppa' ka bulân powasa, lambâ'ân nèka lebbi lambâ' katèmbhâng angin yang berhembus. Angin nèka ta' osa onjhâng, dâteng dhibi', lambâ'ân bân ghânèka, kowa. Kèng nèka ma' padâ angin sakalè. Adhu, adhu. Entar, entar, neng, neng, entar. Èngghi. Enten ta' mènta kipas, sapa sè mènta kipas? Adâ' angin sakalè nèka. Anu, ta' ghuli, ro. Ta' mènta kipas, enten, enten. Enten, enten, enten. Enten, empon, ghulâ ta' patè sehat, empon, Mas. Jhâ' enjâ'. Cè' maksana sampèyan. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kancana Nabi Muhammad ka'dinto, teman akrab. Sè dâ' remma ya, bahasa mangkèn, bestie, ro. Malaikat Jibril. Salembângnga nèka saparo ka'dinto notobhi bhumè. Saparo endâ' emma rèya. Alabâna ka Malaikat Jibril. Tapè berhubung Nabi Muhammad ka'dinto ta' engko', la ngalaè mol. Tahammal la ghâruwa, ding. Tahammul. Nahan. Makè bâdâ orèng manahan. Bâh, mon pakè ngocola. Wassalam. Ta' la-pola. Dhinèng abâ' tidak punya kemampuan menapa, ngocola malolo. Èngghi kan? Dhâddhi intina, dalam bermasyarakat ka'dinto, kanca santrè sè bâdâ, bânnè kèng aghuru'na, bhunten, karna dhân kaulâ mungkin towa'an bân trè-santrè sè dhâ-ngodâ nèka sè ghi' mondhuk. Èngghi ka'dinto mènabi palèman ka masyarakat, kodhu lega dâdâ. Mompong è kanto semma' ka tasè', kodhu tabahur ongghu. Pacè' dâlemma tabahur. Padâlem. Orèng nèka mon dâlem, akhèrra tidak pernah terkontaminasi bârâng luar. Sèngghâ para rabu tasè' ghuru sampè' mangkèn pagghun ghuru. Anapa? "At-tahuru ma'uhu, wal hillu maitatuhu." Soccè aèngnga, ghuru makè èberri'na bhâthang tello trek, soccè pagghun. Anapa? Dâlem. Luas. Nah, sanèka lho. Mangkana mon lambâ' ghulâ ghi' aghellâ'ân ghulâ. Pernah bâdâ pesawat ghâggâr, kejjhâ' jhuko' tasè' pas ta' paju è Blumbungan. Tako' ngakan ko' tasè' nèko. Tako' tasè' ghuru tako' ngakan mayyit nèko. Mon dhân ghulâ dhujân, mon pas ngakan bit pramugari nèko kan. Iyâ, iyâ, ghâllu. Kanjeng Juni dhâghing rowa. Bâ, ghulâ ngoca'an sanèka lambâ' sè ghi' ta' paju, anu, ghuru ko' tasè'. Gara-gara napa ghulâ ngoca' nganèka? Nèser polana ta' paju èfitna bân orèng. Èfitna bân orèng. Padâna ko' sapè sè bâri'-bâri'na sè pas ta' èkendhâ'i ghuru-ghuru. Sè capo' panyakèt. Enjâ', bi' orèng sè nakona pas èkoca' bi' rèng po-seppo. Terros ka sapè capo' corona iku. Adhu, ghulâ konjhângan, neng è daerah tertentu, yu mamakin. Ta' langkong, dhâ'ârân marèna dhâghingnga ka'dissa' bânnè dhâghingnga sapè, dhâghing embi'. Ma' dâlla yu mamakin sanèka can ghulâ. Èngghi. Anu, panyeghârâ. Nyeghârâ. Kèng sè nyeghârâ ka'dinto tidak bisa, Pak. Bim salam bim abakadabra. Kenapa? Kodhu latihan. Tadâ' nè orèng nè bleng sabbhâr. Adâ'. Ollè nahan, ghâruwa. Mè' bângki, kè? Nabi Muhammad sè adhâbu, "Laisa syadidu bis sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng angko nè bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng angko nè sè kowat ngempet nalèkana pegghel, arè sè bâk berrâ'. Asam lambung. Asam lambung. Mangkana tello' dhâsar akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi, sè ghulâ bân sampèyan malarat nèro'na. Karena nèka anu nèka, menyambut nuzulil Quran, lagi. Jadi kajian Qurannya harus ada. Tello' sifat Ghustè Kanjeng Nabi, akhlak Nabi. Sè luar biasa neng dâlem Al-Quran. Èngghi. Ma' ta' alènggi, bân, Bah, sènga' lesso, bân, Bah. Nah, ko' kowat. Kowat, kowat. Cè' seppona jheng-manjheng. Adâ' katoju'na. Sobung, ghi. Oh, terro onènga. Ya Allah. Dhâddhi ghi' bâdâ sè ta' kennal ka ghulâ, Bu. Alhamdulillah. Duh, ya Allah. Bâdâ sè ta' kennal, kana'. Napa tello' akhlak nèka? Sèttong, nyapora abâ'na Muhammad. Marèn èpakalowara Arab marèn. Nyapora abâ'na Muhammad. Dua, marènta abâ'na Muhammad dâ' ka kabhâghusân. Tello', mèngo bân ya Muhammad jhâ' èjâbbhi mon bâdâ orèng bhudhu. "Khudzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin." Tello'. Nyapora ya Muhammad bân ya, ya. Berrâ' nyaporana. Berrâ'. Orèng nèka para rabu, anapa ma' berrâ'? Enga' no malolo ka bhânten ro. Sè ngoca' dâlâ bâdâ bhâsa dâlâ sep-nyersep kerok-perok tètèt, ghuru, Ka'. Sè sampè' mangkèn ghulâ ta' tao jâ' perok tètèt nèka napa. Perok tètèt èko. Terutama ta' langkong, nyo'on sapora. Orèng sè lambâ' pernah mellas, ta' èdhep-èdhebbhi orèng, segghut èca'-koca'è orèng, salla jhâjhâ ghâruwa, sè ca'-ngoca'è ghâruwa pastè ètolèr. Arèya lambâ' rè. Arè sè cè' sombongnga lambâ'. Ajâr, pekko nènga, lha nèka sè malarat. Mon enga' pendhânan, kèng sè ta' pendhânan napa? Dendam, lho, arè sè rowet. Al-ghil, dendam. Dendam panèka sè rèpot. Sedangkan Allah sampè' mangkèn ma' pas ta' dendam sakalè ka rèng Tanjung Tèngghi. Ka Muslimah ta' dendam, ka sampèyan ma' pas tadâ' dendam. Bâdâ ulama lambâ' nalèkana dhâ'ârâ, Pak, nalèkana dhâ'ârâ, sanèka. Adhâbu sanèka. Ya Allah, ajunan ma' cè' open, jhâ' rèng ajunan ta' bhuto ka abdhina. Ma' abdhina ghi' berri' ngakan, sakalangkong, ya Allah. Gara-gara adhâbu nga' ghânèka èangka' dhâddhi walina Allah, ya. Sèra sè acarètana, Gus Baha. Parcajâ ko', alèm polana. Nemmo malolo kètab lo, Cèt. Huh, alam mau. Parcajâ ghulâ. Ghun gara-gara sanèka. Engkau tidak pernah butuh kepadaku, ya Allah. Tapi mengapa masih berkenan untuk memberikan makan kepadaku? Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nè ta' èkabhuto bân Allah, tan. Ghulâ bân sampèyan sè bhuto ka Allah. Kèng Allah nè sampè' samangkèn para rabu ma' pas bâdâ nyabut subsidi jhâ' tadâ' sakalè. Abhâjâng, ta' abhâjâng, apasa, ta' apasa, kakan. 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 Terutama orèng-orèng pèngghir tasè' ka'dinto, kadhi ka'dinto. Usaha cè' rajâna sokkor ka Allah. Rajâ sokkor. Ajunan ka'dinto èstona èpamanja bân Allah. Rèng ka'dinto nèka bânnya' rèng atanè. Tanè bân majâng, mon tanè maso' akal, Ka'. Ghuru abulânan sè terro dhâddhiyâ bherrâs. Menjhâ' dhibi' dâlla ta' kajâpo' sè akemmèya ka compona katemmè talon. Ya, arapa jhâ' ghulâ padâ rèng dhisa. Ghulâ rèng Jatisari, Jenggawa. Dhâddhi la cè' taona ghulâ asli mon ghun urusan ghâdhâ ghânèka. Dhâddhi para rabu, ghânèka para rabu manjhâ', arao, ngorè bân èn-laèn sadhâjâna ka'dhissa'. Paghi' èpatadâ'â bân no'-mano'. Pojhur mano' ta' asakola ka Riyadhus Shalihin. Dhâddhi ta' tao ghuru jhâ' rèng-orèngan. Nèka bi' yaki rèng-orèngan seddhân dhâddhi la buru sèngko' orèng ongghu. Hah? La ghuru para rabu dhâddhi bherrâs. Masya Allah, perjuangan dâri bâbâ. Kèng mon majâng napa perjuanganna? Jhâ' ghun ètambu omba', ètambu angèn. Sèra sè ngobu jhuko'an ghuru. Embiyan alhamdulillah, ngonè'è malolo. Èngghi, èngghi, bhender, bhender. Sapa rajâ sokkor ka Allah. Adâ' korang. Èngghi. Bujâ ghuru polè. Dhu jhâ' tasè', aèng èpamaso'. Èpanèng-nèng, èpadhet. La dhâddhi bujâ. Arghâ bârâmpa bhâi ghuru, dhu, kor la ta' ojhân, la hasèl apa bhândhâna? Jhâ' tambhân la andi'. Ajunan èpamolja bân Allah. Torè, mon pas ajunan ka'dinto ta' asokkor, pas ka ka'emma'a kaulâ bân ajunan. Carana bersyukur kadhi ponapa? Èngghi apasa mangkèn nèka. Ramadan apasa, bilâ parpa'na bhâjâng kaulâ bân ajunan ka'dinto asolat, tinggal makè ta' khoso'. Mon jhâ' la ta' khoso', è bâdâ remma. Jhâ' makè sè apidato nèka, alhamdulillah, ta' toman khoso'. Bhunten, ngghi, ngabâlâ bâdân, ngghi. Anèka nè, san sanèka nè. Allahu Akbar. Anèka nè, ma' pas malolo mangkat ma' ta' ghellem neng-neng. Anèka nè, la bhender aolèng. Aolèng, can Ki Bahir, bro, aolèng. Anèka ma' pas malolo mangkat nè, ma' pas ta' lem neng-neng, rè. Ajhâlân malolo. Jhâ' pon, mènabi nèng kètab fikih ka'dissa', mènabi è labâng, mènabi nèng è tembok ka'dinto, tadâ' les-tolèsan, jhâ' meddhem. Mon meddhem kan makro, èkoca' ghi. Tapè mon è kanto bânnya' tolèsan, bâr-ghâmbâr enga' nèka, dhâddhi asholat meddhem, malè asambung. Jhân ta' asambung meddhem. Dona lèng-lèng ta' temmo karona. Èngghi. Dhâng-kadhâng abâ' la sambung, sètan dâteng. Sètan dâteng. Jhâ' pon Fudail bin Iyad, bilâ la dâteng sètan, jârèya pas sètan ngoca', "Dhu apa ma' let-makellet kèng terro alem bâ'na?" Dhâbuna Fudail bin Iyad, "Bâ'na mon la ècapo' dâ' iyâ bân sètan, la tao bâ'na bisi'-bisi'nya sètan ka bâ'na, pajhân abit abhâjâng jârèya, jârèya dur-ondur dhibi' jârèya." Iyâ, tapè nèka mon ta' ngimamè, Ka'. Mon ngimamè jhâ' bit-abit. Bânnè sètanna sè ondur, ma'mumma sè ondur. Ma'mumma sè ondur. Sehingga rata-rata pendapat ulama, mon ngimamè terro ngatammaghi Al-Qur'an dengan memakai ayat-ayat panjang, ka'dinto harus ma'mum terbatas, ma'mumina mahsurina, ma'mum terbatas. Kèng mon ma'mum umum, masjid umum nga' nèka, jhâ' pas ngocol jhâng-lanjhâng. Molè sè budi rowa. Molè sè budi rowa. Bâh, mon nèng Mekka kadhi ponapa, ghi? Ka'dissa' ma' pas jhâng-lanjhâng. Nèng Madinah ma' jhâng-lanjhâng. Karna rata-rata orèng sè berangkat ka Madinah, ghuru bânnè rata-rata entara lakon, entara ibadah, pajhât. Kan ngebbhiyaghin. Sè jhâng-lanjhângnga siap, siap. Maren mangkè la ta' siap dâ' remma cecet abit. Mon parlo ta' molè dâri masjid. Pas ngoca', pong-pong dâpa', pas ngoca', sènga' ongkossa larang, tako' ta' dâpa' polè ngebbhiyaghi. Mon nabi ka'dinto, dhu napa ongkossa jhâ' dâ' ongkossa? Dâri tadâ'ân biaya, iyâ paheddheng nèka makè 100 meter ta' dâpa'. Berrâ'ân bân JJS, rè, Ka'. JJS ka'dinto 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, ka'dinto para rabu ta' sampè' mangangsor. Ka'dinto 100 meter ngangsor ka masjid, Ka'. Ongghuwân, yâ. Sè madâpa' roma larat, ta' onèng jhâ' bâdâ napana masjid, Ka'. Ma' ro'-berro' ghâllu. Berro', ongghu berro'. Ngara, kan mangkèn pas bâdâ, anu, ghâru tarawèh, èberri' pèssè, kan bâdâ mangkèn. Ghâru è Sumenep, bâdâ sè berangkat satengnga 4 jâ. Ta' onèng èberri' bârâmpa ghâruwa. 100. Aku 300. Èngghi, Bu, mon bâ' kanto bâdâ 300 makè head mangkat ngarata, iyâ, Bu. Arowa la kopa'. Makè head mangkat ngara. La paharoguwan duwit temmo, ca' ta' ètemmo. Sè pentèng molè ollè 300, yâ, Pak. Dâ' remma setuju, Ibu? Yâ, makè setuju, sapa sè aberri'â? Yahudi aberri' ma' nyarè lako. Jhâ' sè kabâjârâ ka ustad pelengngen-pelengngen. Paghi' èbâghi ka sampèyan. Tèngghâl, makè la tadâ' 300.000 na mangkat. 300.000 na mangkat. Pas ghulâ cè' sèbâna tèngghi. Ghulâ mangghi sèttong riwayat. "Idza kana akhiruz zaman, la budda lin-nasi minad dananir wad darahim." Èngghi. Nèka èbukka' bi' ghulâ. Èsèmpen bân ghulâ, billahi èsèmpen. Ma' cora' cocok ka èberri' ca'na ghulâ. Ellu' neng-neng. Nèka. "Idza kana fi akhiriz zaman," maaf, "idza kana fi akhiriz zaman, la budda lin-nasi fiha minad darahim wad dananir, yuqimur rajulu biha dinahu wa dunyahu." Rasulullah bersabda, hadis rèya, bânnè Muslim rè sè ngoca'. Bila tiba akhir zaman, maka manusia itu harus memiliki banyak dinar dan dirham. Kodhu bânnya' lagghu' pèssè untuk menegakkan agama dan dunianya. Hadis ini riwayat Imam Tabrani dalam Al-Mu'jamul Kabir was Shaghir. He, maso' akal satèya, Kè. Maso'. Dâpa' èngghi, Kè? Dâpa', jhât kodhu. Èdu'aaghi, yâ. Kabbhi nè, ter lancar rejekkèna. Ter lancar, ter lancar, ghi, Bu. Dhâddhi, empèyan mon afatihah ka pottrana, ghuru, sè asakola kanto, sè mondhuk è Sokaraja, bân sè mondhuk è pasantrèn laèn, ghuru, sè nèka, Bu. Fatihah èatorraghi dâ' ka Abdullah, ana' kaulâ. Malar moghâ ter èparèngana sehat, lanjhâng omor, orèng andi' akhlak sè bhâghus, bân lancar rejekkèna soghi. Al-Fatihah. Tamba enga' ghânèka, Bu. Noro' hadis sè ghi', Bu. Karna napa? Ghuru mon pas mellas kabbhi pottrana, pagghun marè keppa'an ka embu'en. Èngghi. Èngghi. Èngghi, pagghun marè keppa'an ka embu'en. Èngghi, lerres, ghi? Èngghi, ter lancar kabbhi. Rejekkèna ter lancar. Ter soghi, empèyan. Ampon la ta' osa anu, tanpa bâlâkka karowan. Nyona soghi, ya Allah, dâ' iyâ bhâi la. Ta' osa paghi' nyon arta sè anu, sè anu, adhu, la, atèna ta' padâ bân rèya, la pènta soghi dâ' nèka. Napa ma' ghi' dus-todusa? Sè pentèng marèna bâktona empèyan soghi, mandhâr lambâ'â. Amin. Mandhâr lèbungnga berjuang nèng è jhâlânna Allah. Amin. Pon, nèng nèka, pon. Iyâ. Ghâgghâ' rè ghu'-lagghu'. Wah, kanto bâdâ orèng ghi-soghi mendadak, tao jâ' dâri apa ghu'-lagghu'. Temmo wah entar ka paimaman. Èso'ona dâ' ka sadhâjâ masyarakat kampong ka'dinto. È sekitar dâlemma Kè Masudi, lagghu' sobbhu, so'ona berjamaah sadhâjâ, 100.000-an. Wuh! Kol 2 dâteng la. Atahajjud ngara. Atahajjud ngara. Atahajjud ngara. Mangkèn jit-masjid rata-rata èberri' ghâruwa, Pak. Hidangan-hidangan. Bâdâ etalasena, pas bâdâ tolèsanna. Boleh mengisi dan boleh mengambil. Alhamdulillah, bânnya'an sè mengambil. Ketembang sè mengisi, bânnya'an sè mengambil. È Pajarakan, Probolinggo, bâdâ masjid ghâdhuwânna perumahan, è lao' jhâlân. Rotèna ghuru dâlângan nèka. Kopi, ètè, pas è adâ'ân masjid ghuru bâdâ TV-na, bâdâ kopi-kopina nga' nèka. Bânnya' rèng entar. Ya, Pak, sè anyama masjid ta' ètotop 24 jam, AC ndak mati 24 jam. Aèng, ampon, ghucan ghulâ. Jâ' orèng rè ghi-soghi ghâllu, arè soghi kobâsa. Mon masjid ta' patè mapan, bhunten. Kèng bânnya' abis-abis sè dâteng. Anapa? Bâdâ kopina. Bâdâ jhâjhânna. Ndak masalah. Kèng terro makencengnga orèng sè asolata berjamaah. Ah, sanèka lho. Conto nga' mangkèn nèka. Mon pas masjid Kè Masudi nèka possa' padâ bân pangajiân nèka. Huh. Huh. Ya Allah, lancar ngèra rejhekkè rèng kato nèka kabbhi. Èngghi. Nèka omah possa' kadhâ' nèka nè. Allah, dan bilang. Pas sè mabâdâ masjid, ompama enga' molotan sè mabâdâ masjid. San la bâdâ molotan, pas marabu Kè Kholil Yasin, ompama. Possa' orèng ghâllu aèbuwân sè nèka. Kalagghu'na tarèng karè sasap. Nèka. Padahal sè ènilai sareng ajunanèpon Allah di dalam keseharian-keseharian itu. Pon. Kènto sè partama sè parèng onèng ka panjhennengngan, dâ' ka sadhâjâ santrè, bân dâ' ka masyarakat, termasuk ka Musleh Adnan secara pribadi. Sè nomer dua, malem samangkèn kènto kaulâ bân ajunan pangarep, kamma la foto ro. Mènta, Mbak, kamma, Ustad. Kaulâ bân ajunan malar moghâ ollè barokana dâri sè bâdâ è foto nèka. Ka'dinto Ki Haji Syamsul Arifin, ka'dinto asli Madhurâ, Pak. Bengkonèng. Beliau ka'dinto aghâdhuwân aba asmana Ki Ruham. Èngghi. Ummina nyamana Nyi Nursari. Ka'dinto aghâdhuwân aba Nyi Nursari kènto asmana Ki Ismail. Ki Ismail ka'dimma? Bengkonèng. Kaètna bân Tanjung, Nurul Jadid Paiton Probolinggo, bân ghulâ sè parna mondhuk. Ki Ismail kènto andi' pottra nyamana asmana Ki Mudrikah. Ki Mudrikah ka'dinto sadulur sareng Nyi Nursari sareng ummina Ki Samsul. Sadulur. Sakènto. Kè Mudrika andi' pottra asmana Kè Abdul Mun'im. Nyi Nur Sari andi' pottra asmana Kè Syamsul. Berarti sapopo. Lah, Kè Syamsul Arifin aghâdhuwân pottra Kè As'ad Syamsul Arifin. Kè Abdul Mun'im aghâdhuwân pottra Kè Zaini Abdul Mun'im, sè merintis Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo, berarti Kè Zaini sareng Kè As'ad kènto dhu popo. Sakanèka. Molaè asambhung. Dhâddhi, kaènto ghulâ makè ta' toman mondhuk ka Sokaraja, karna ghulâ mondhuk neng Nurul Jadid, berarti secara ta' langsung ghulâ aghuru jhughân ka beliau-beliau ka'dinto. Karna sèttong bhungka. Dhâddhi, anapa bi' ghulâ ma' èbahas nèka? Sampèyan ma'lè paham. Nèka bânnè pondhuk ka sè è Jhâbâ, tapè bibidda dhâri Madhurâ. Saka'dinto. Anapa ghulâ bân panjhennengngan ma' terro mèlo barokana? Karna bânnè lèng-alèng polè, sala sèttong sè ètugas sareng Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan ngaterraghi tongket bân tasbih adalah Kè Haji As'ad Syamsul Arifin èpangater dâ' ka Hadratus Syekh Kè Haji Muhammad Hasyim Asy'ari sebagai perintis Nahdlatul Ulama. Saka'dinto. Berarti kaulâ bân ajunan sè rèng NU sangat berhutang budi kepada beliau. Nah, Kè As'ad aghâdhuwân pottra, Kè Haji Fawaid. Ka'dinto, Kè Fawaid ka'dinto. Lah, Kè Fawaid ka'dinto aghâdhuwân ponakan. Kèng èkamanto. Asmana ka'dinto, Raden Kè Haji Ahmad Azaim Ibrahimi. Samangkèn pangasona beliau ka'dinto. Saka'dinto para rabu. Nah, dhân kaulâ mator kadhi panèka, sambhungan rohani ka'dinto kodhu patajem, kong-langkong dâ' kepada santrè. Sènga' jhâ' sampè' apèsa rohani nè bân ghuru. Karna kaulâ bân ajunan mènabi apèsa, ka'dinto padâ bân lampu nèka, Pak. Lampu ka'dinto, è dâlem ka'dinto alat-alat ka'dinto lengkap, elektromagnetik, napa'an ghuru lengkap. Kèng mon ta' èsambhung bân setruma, bân sombher setruma, ta' kèra tèra' nap-ngèrènap kadhâ' nèka, ten. Matè. È kamma setruma, èngghi ka'dinto Rabitatul Misyakhah. Sambhungan kaguruan dâ' ka beliau-beliau ka'dinto, para santrè Sokoraja. Mala mon dhân ghulâ secara pribadi, pribadi, Musleh, mon apidatoa ka'dinto dhân ghulâ duwâna ghun sèttong. Bilâ la ongghâ'â ka panggung, meddhem ghâllu. Kor ta' tangèdhâ, ra. San lebbi la ghellâ' enga' emba' kasang. Ceramah agama itu, meddhem ghulâ ghâllu. Anapa ghulâ ma' meddhem? Menghadirkan wajah-wajah ghuru-ghuru dhân ghulâ sè ampon wafat bân sè ghi' bâdâ. Anapa? Karna ghuru ka'dinto padâ bân patalangan, asy-syaikhu kal mizab. Ghuru ka'dinto padâ bân patalanganna aèng. Yanzilul faidu min bahrihil muhit ila qalbil murid. Sè ka'dimma, aèng-aèng ojhân paparèngnga Allah, èlmo, kamoljâ'ân, fadl, sè èpadâteng dâri lautan yang sangat luas dâri Allah, ka'dinto mon terro èkaollèya, kodhu maso' lèbât patalangan. Rèng Tanjung pasaktè'èn, mon andi' tèmbhâ, mon terro possa'a nyaradhâ aèng, jhâ' langsung naradhâ dâri ojhân langsung sè dhika, naradhâ dâri patalangan, lekkas. Dhâddhi, mon orèng jhâr-ajhâr dhibi', ghuru berarti pas ngala' tèmbhâ, pas adhângnga langsung ka langè', bilâ sè possa'na? Palèng mon tes, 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 sè dhika palèng ollè sakonè'. Tapè mon naradhâ dâri patalangan, naradhâ dâri patalangan, ka'dinto para rabu langsung possa'. Kèng carana naradhâ kadhi ponapa? Jangan berposisi sejajar bân patalangan, apalagi pas aromasa tènggiyân bân patalangan. Dhâddhi, mon dhâddhi morèd, kodhu aromasa mabâ'ân bân patalanganna. Dhâddhi, mon pas morèd nèka manjheng, patalanganna manjheng, napa polè lobâng bâdâ è bâbâ, dâremma sè naradhâ. Dhâddhi, wah, aromasa sampèyan ghâghâ'ân bân ghuruna, ompama. Aromasa hebatan bân ghuruna, jhâ' arep ollè al-fuyudatur rabbaniyah. Jhâ' arep panjhennengngan ka'dinto ngaollè fadl paparèng-paparèng kamoljâ'ân sè dâri ajunanèpon Allah. Kenapa? Karna ka'dinto ampon la ta' lèbât dâri jhâlânna. Èsep. Dhâddhi, empèyan nèka terro dâ' remma, ghi? Masa' ghuru pesantren monono? Bânnè ghulâ mator nèka ghulâ aconto ka ghuru pesantren. Tapè sampèyan sènga' jhâ' kaloppaè. Sabellum bâdâ ghuru pesantren, bâdâ ghuru alif. Sabellum bâdâ ghuru pesantren, bâdâ ghuru ketthok. Kènto datangkan karena beliau yang mengenalkan kita kepada Allah. Dhâddhi, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Andaikan tidak ada pendidik, maka aku tidak akan pernah kenal kepada Allah. Pendidik pertama kita adalah ghuru ngajhi sè bâdâ neng ghâr-langghâr ka'dissa'. Mengenalkan Allah, bagaimana sifat-sifat Allah. Kènto èpakennal, maka di budina kaulâ bân ajunan pas kennal. Ketika sudah kenal, dibimbing langsung di pondok pesantren, dikembangkan, dikembangkan, dikembangkan. Seluruh gurunya jangan pernah dilupakan. Dâ' remma èngghi Kè Muslimun, ghuru ghulâ bânnya', Fatihah pas pakompol sekaligus, Kè. Ya ta' arapa, mon kabhuru. Tong-settong bhâghus. Empa', anu, papolong bhâghus. Tadâ' masalah. Sè pentèng Fatihah ka ghuru. Kan èngghi. Lambâ' nèka mon compo', Ka'. Compo' sè nakona. Lah nèka masjid kona kan nèka. Nèka jhâ' pora bân masjid sè samangkèn sè bâdâ apa ro? Mer-mer-mer rowa. Tèngghu tèmbo'en ghânèka. Ghâli ghânèka. Po'-compo' bèghun-bèghun ghuru lambâ' ghuru li-ghâli. Langghâr lambâ' sè ju-kaju ghuru. Sampè' samangkèn nèka ta' rèyot, bhunten. Ju-kaju mangkènan. Apa? Bi' ustad rap-rap. Èpamèrèng para rabu. Cè' bhunten ghulâ kalana orèng mangkèn ka rèng lambâ' nè napa? Kangastètèyan rèng lambâ' luar biasa. Jhâ' rèng ngennengngè roma bhâi mon rèng lambâ' bânnè pas èkennengngè. Ghi' sanèka ghi'. Mèrèng mor lao' rèya. Sè bâdâ sanèkana ghuru. Mèrèng mor dâjâ rèya kowa. Arè mèrèng ka bârâ' dâjâ. Bâdâ sanèkana lambâ'. Pas empèyan atanya, "Bâdâ dalil ghânèka, Muslim?" Hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Innamas syu'mu fi tsalatsa." Siyal ta' siyalla manossa nèka hakèkaddhâ bâdâ neng tello' parkara. Fa fid dari, bâdâ neng è romana. Dhâddhi roma rè bâdâ buwât ta' buwât. Ghi, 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 bhender, ghi. Nomer dua, he, wal mar'ati, aro. Binè'an ghânèka, ghânèka bâdâ buwât ta' buwât. Kèng sènga' marèn, bâ, ngoca', jhâ' bâ ngoca' sanèka. Ma' katon ta' patè buwât bâ'en lè, ko. Empon bânnè sanèka. Marèn èberri'na cara bi' ghulâ. Nèka ghi' partama ghâllu. Kèng ghâllu, jhâ' pangembul, Bu. Wal farasi, jhârân. Jhârân ka'dissa' bâdâ buwât ta' buwât, dâ. Mon samangkèn rèng bânnè jhârân, berarti kendaraan. Lah, kadhi ponapa nèka roma mon terro buwât, dâ? Kadhi ponapa binè mon terro buwât, dâ? Kadhi ponapa ka'dinto para rabu sè anyama kendaraan mon terro buwât, dâ? Tadâ' laèn. Tèra'èn kalabân bâcaan-bâcaan. Qur'an, pamaosan napa neng Qur'an. Karna ka'dinto bhâkal bâdâ nur. Karna orèng ka'dinto kadhâng pernah neng è compo' bânnè kèng polana interiornya bagus, tapè pernah è compo' karna bâdâ nur sholawat, bâdâ nur Qur'anna, bâdâ nur bhâjângnga, sehingga pernah makè roma ko'-rongko'. Kadhâng bâdâ orèng andi' roma ngabi' 3 M, orèngnga dhibi' dâ' saparna. La paham lolo entar rekreasi, rekreasi. Neng roma dhibi' la ta' pernah. Anapa? È dâlem dâ' nur. È dâlem dâ' nur. Mangkana ngastètè kaulâ bân panjhennengngan. Binè, binè, sapanèka jhughân. Jhâ' la essè'èn ghâruwa malolo. Iyâ rowa masa ta' tao, jhâ' la padâ seppona. Adhu, hohoy. Dingngaghi. Ka'dissa' para rabu, ta' langkong. Binè bân lakè nèka mon terro buwâdhâ ternyata harus saling mendoakan. Pakowa kobâsa. Mon pas sabinè Al-Fatihah ka sè lakè' dâri pagghuna terrosa sehat, lanjhâng omor, lancar rejhekkè, Al-Fatihah. Sè lakè' sapanèka, jhâ'. Akhirnya ada chemistry terus. Buwât terus. Barokah terus. Anapa? Atè asambhung. Jhâ' dhâng-kadhâng Fatihah tadâ', san la ju'-toju' panèka padâ ta' asambhung. Anapa? Padâ hoso' ka HP. Fatihah la ta' Fatihah. HP la, abhânta la ta' patè asambhung. HP èsabâ' pas terro dâ'-kandâ'na. San la akandhâ' è di-budi tokar. Ma' barokah. Kendaraan, ajunan maghi andi' kendaraan arghâ 1,5 M, 2,5 M. La niyatè parjuwangan. Mon dhâggi' bâdâ ngènjhâm orèng-orèng sè niyat berjuang, èngghi èyatorè. Ndak masalah. Ka'dinto, èyatorè ampon, niyat parjuwangan. Ma'lè bâdâ barokah. Artèna napa? Ghulâ èmot ka dhâbu, Ka'. Talakong. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-dunya mal'unah, wa mal'unun ma fiha." Dhunnya rè kabbhi marè èlaknat, la, èlaknat. Bahkan dâlem sèttong riwayat, dhunnya nèka marè ècèpta, sampè' mangkèn ta' èoladhi sakalè bân Allah. Tèrèken. Dhunnya ka'dinto dilaknat. Mal'unun ma fiha. Sè bâdâ neng è dhunnya nèka dilaknat. Kèng duwâ' sè ta' èlaknat. Mangkana, mon andi' dhunnya, paburu ka sè duwâ', maka dhunnyana bhâkal abherri'na rahmat. Napa? "Illa dzikrallah wa ma walah." Dzikir ka Allah. Dhâddhi, mon bâdâ majlis dzikir, bâdâ pangajiân, pas bâdâ masjid, bâdâ mosolla, bâdâ perjuangan para kiai, masyayikh, bân lain-lain, santrè, dzikir, pakalowar pèssèna sènè. Èngghi, au aliman, au muta'alliman. Bhânto orèng sè andi' èlmo, bhânto orèng sè ajhâr èlmo. Bhânto orèng sè andi' èlmo, bhânto para santrè sè ajhâr èlmo. Nèka mon andi' pèssè paghâwât, sampèyan parajâin pas bâgi ka ghânèka, ghânèka bhâkal dhâddhi arta sè barokah, arta sè manfaat. Dinah samampona sakonè', bâdâ kanto santrè Sokoraja dhâggi' abâliyâ. Anu, Om, nyonèdhi, Om. Dâmma bân, Bhing? Abâliyâ ampon, Om. Oh, iyâ, ente' ghâllu, ente' ghâllu. Maso'. Kala' 100. Bâi 100. Èberri'na neng 1000, Bu. Kala' 100. Binèna pas nemmo. Sapa jârèya? Anu, Asia iko. Mangkat ka Sokoraja. Èberri'na bârâmpa? 100. Nya' ghâllu. Halo. Ajârèya sè ampo ta' buwât rèng binè'. Dhâddhi mon èberri'na bârâmpa jârèya? 100 èko. Jhâ' rèng-rèng mondhuk ka Sokoraja bân mah nyangona neng 100, Ka'. Lho, ra, yâ, ko' andi', yâ. Tambâi 200. Nèka, Na', nèka, Na'. Aduh, kan biyasa, kan. Ampon, Om. Lha, iyâ, kan, iyâ, kan. Ampon, Om. Èko padahal. Lha, iyâ, rè, kan. Ampon, Om. Ella, ra. Dinah, kennèng ka sango. Nèka, Ka', ta' langkong. Èlmona panèka dhâggi' mon manfaat barokah, nasser ka panjhennengngan sè nyangoè 200.000, ro. Oh, nasser. Napa polè dâpa' ka pondhuk pas èkabelli nasè', dhâddhi dârâ, pa. Kan rata-rata sadhâka neng hadis bânnè pèssè, dhâ'ârân. Bâh, engkèn ghâllu. Coba ta' èngghuna, "Wa yut'imuna tha'ama," napa-napa ghâruwa kan dhâ'ârân. Sampè' ta' langkong. Syekh Abdul Qadir Jailani sampè' adhâbu sanèka. Ghâgghâ Syekh Abdul Qadir. Jhâ' rèng ratona rèng wali, sapa sè manglowa? Mon Muslim ngoca' nga' nèka, mon ta' èblebbhâk ghulâ ghi. Tapè dhâri madhâbuna Imam Ghazali. Nènga'è. Pèrengngaghi. Luqmatun, saompa'an nasè', fi batni ja'i'in, èbâghi ka tabu' sè lapar. Saompa'an nasè' èsombhângaghi, èbâghi ka tabu'na orèng sè lapar, khairun min alfi jami'in, ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng abângon masjid jami' 1000 bighi'. Mon bâ ghulâ sè apendapat nga' nèka èblebbhâk ghulâ. Jhâ' rèng Syekh Abdul Qadir Jailani, wah, ngoca' napa? Ghulâ mangkèn neng manakib beliau, dhâbuna sanèka. Dhâddhi, "Luqmatun fi batni ja'i'in khairun min alfi jami'in." Saompa'an, mon pas pa'-ompa'an, bânnè empa', pa'-ompa'an. Huh. Mangkana mon bâdâ tamoy, jhâ' angka'è bânta. Mon namoy ka compo'na empèyan ghâruwa, bâdâ aèng pakalowarèn. Dinah makè ghun aèng. Yâ tamoy jhâ' nyè-nganyè. Pas tamoy pas ngoca', "Èkèrèken kencing manis, pokok." Ampon, jhâ' tèghâl, pon. Jhâ' la tamoy, la ro'-toro' napa tuan rumah. Dhâddhi, bâdâ kopi, pakalowarèn. Otabâ bâdâ tè, pakalowarèn. Bâdâ jhâjhân, nga' nèka, nèka, pakalowarèn. Nèka berarti ngorma. Nèka mon pas marèna èdhâ'âr srèt, pas dhâddhi energi, lagghu asholat sobbhu, dhâggi' malem asholat tahajjud, nasser ka panitia rè. Mala pola. Iki. Nampes, nampes. Nampes, nampes. Dhâ'ârân, dhâ'ârân. Sè pas dhâddhi dhâghing nèka. Nèka luar biasa para rabu. Wah, èngghi dhâ'âr, dhâggi', wah, 200.000 ghuru langsung èdhâ'âr. Yâ, contona polè. È kamma bâdâ hadis sè kowat, Kè Musleh, tentang makanan. Hadis tentang makanan, torè ghulâ matora masalah na'-kana' yatim. Ja'a rajulun ilan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ampon rabu sèttong bâkto sahabat mator ka Kanjeng Nabi. Yasyku qaswata qalbihi, orèng lakè' ghellâ' curhat ka Nabi tentang masalah atèna sè ghâli, ta' pernah nangès mon bâdâ rit-wiridan, ta' pernah tersentuh. Akhèrra Ghustè Kanjeng Nabi pas ajâwâb, qala, "Atuhibbu ayyalina qalbuk wa tudrika hajatak?" Sampèyan ghellem èngghi atèna lemmes, pas sampèyan tekka hajat. Coba. Mon ta' kèng das-cerdassa Nabi bân dhâri wahyu dhâri Allah. Jhâ' sè ètanya'aghi ghun ghâli atè, ma' pas ètambâi tekka hajat. Jhâ' rèya pamatorra, abdhina ghâli atè. Makè Nabi adhâbu, "Empèyan terro atèna lemmes bân tekka hajat, makè ètambâi tekka hajat." Jhâ' dhâggi' ta' mènta tekka hajat. Nèka cerdassa. Karna mènabi èkèr-pèkkèr, orèng nè sè ampo ghâliyân atè, nèka mon bâdâ ropangnga terro ta' lem tekka. Sè tekka kaadâ' mosona, èpadhân ghâghirân bi' kadhibi' jârèya. Èngghi? Kemudian sahabat nèka pas mator, "Èngghi Nabi, abdhina cè' bhuton bi' Nabi kadhi ka'dinto." Napa jâwâbbhâ Nabi? "Sadhâka mèyan ghi' pèssè." Bânnè. Napa dhâbuna Nabi? "Irhamil yatim." Mon bâdâ na'-kana' yatim, kènèserrèn ghi', rabât ghânèka. Dhigghâl jhâ' kèr-mèkkèr embur. Bâ' iyâ jhâ' lè-pèlè rowa. Jârèya kana'. Kènèserrèn, na'-kana' yatim. Wamsah ra'sahu. Kosot, bânnè pas dâ' iyâ rowa. Sanèka, "Wamsah ra'sahu." Terus ternyata terakhir Nabi dhâbu bhender, "Wa at'imhu min ta'amik." Napa sè dhâ'âr empèyan ghânèka, empèyan ompama dhâ'âr satè mangkèn. Berri' ghânèka, na'-kana' ghânèka, soro dhâ'âr satè. Empèyan la dhâ'âr bakso mangkèn, berri' ghânèka dhâ'âr bakso. Bânnè pèssè. Kenapa kok berupa makanan? Ca'èpon dhân kaulâ, ketika dimakan itu sudah menjadi energi. Ketika sudah menjadi energi, maka energi setiap dia melakukan kebaikan, pasti ka'dinto maso' dâ' ka orèng sè asadhekka. Nah. Pas ètèro bân hukum ekonomi, MLM, multi level marketing. Nyarè anggota, nyarè anggota, nyarè anggota, san bânnya' anggota, srèt, pas bâdâ è attas. Anggota padâ nyarè anggota, anggota, dibudin pas mèlo sè è attas, padâ ollè kèya. Artèna napa? Karna ghânèka sedekah, karna ghânèka merawat, merawat ghânèka jaringan-jaringan, dhâddhi napa sè èkalakowè ka bâbâ, langsung ollè, nyasser ka sè è attas. Berbahagialah, wahai para guru, berbahagialah Anda, wahai para guru ngaji, berbahagialah Anda, wahai para pendidik, karena Anda akan tetap menerima pahala-pahala yang dilakukan oleh santri-santri dan anak didik Anda. Terakhir. Ambo nèka ghulâ ghi' buru kalowar, nèka ghulâ ghi' buru kalowar, ghulâ. Ghi' buru marè èoperasi ghulâ, yu. Nèka ollè dikaja-kaja nèka. Kèng empèyan jhâ' rèng ta' ngabâs sajjhâm, sajjhâm korang 10 la. Idin. Iku lagghu' polè. Wis. Neng, neng, neng. Ghi' operasian nèka ampon dâteng anu ghâruwa. Crot iku. Crot. Dhâddhi ghi' nyo'-nyo'. Pas ghi' bi' dokter, pas ghi' tambâi ghulâ panyakèt. Jantung, jân. Aduh. Dhâddhi soro istirahat jâ pon, soro jhâ' nya'-bânnya' pangajiân. Dhinèng ghulâ la andi' otang pangajiân sampè' 2032. Èngghi. Antos marèna Prabowo nèka. Kan 5 taon, kan? 5 taon. Dhâddhi korang 5 taon sè bâdâ ka'dinto. Sè maburunga, pakowa nisbah orèng pas dhu remma la karè ngonjhânga taonan sanèka. Iyâ, mon pasa'an nèka ta' osa taonan ngonjhâng, jhâ' ta' patè bâdâ onjhângan, yâ. Bisa malolo mon pasa'an. Dhu, sapa sè nangghâ' pangajiân mon bânnè Iksas? Mon bânnè Nuzulul Quran? Èngghi rè dimma nè? Jhâ' pasa'an lagi pangajhiânna. Dhâddhi nèka anu, kèng, sakalangkong. Parpan pè-seppè bâdâ onjhângan. Jhâ' sabulân sè dung-tèdungan. Kaulâ ngoca' ka kaluwarga, patobung abâs engko' satèya, Bang. Biyasana dinah malolo, kan soro ngabâs, jhâ' èyangghuy la ta' kennèng. Mon ghi' loka, yu. Dhâddhi patobu bân ngabâs la, apa patobu. Tella cermet makè ngabâs, tella. Mon bilâ la soro malolo, la kalowar polè. Capo' ghering. Bilâ sè kalowar iku. Pon. Manossa biyasa, tèngghi, Kak. Sè terakhir, Nuzulil Quran mangkèn ka'dinto, kaulâ matora. Bâdâ sè pessennaghi, yâ, untuk Musleh bân sadhâjâ sè hadir. Nuzulul Quran nèka, pasa'an nèka persis bân mosèm wa'-buwa'an kassa. Durin sènèng. Kèng ma' bânnya' tèngghi orèng sè andi' bhungkana durin, ta' tao karassana durin. Ella, èjhuwâl. Sami sareng mangkèn nèka. Ramadan nèka adalah pemiliknya siapa? Umat Nabi Muhammad. Ghâdhuna ajunan Ramadan nèka. Kamoljâ'ân nèka ghâdhuna ajunan. Mè' pas ta' tao karassana hatam. Kaulâ mon hatam ta' langkong, empèyan makè ta' hatam, ta' langkong pas ngoca' hatam, polana profesinya macem-macem. Tèngghâl makè ta' hatam. Maos, saos. Makè la ollè sapasa'an ollè 15 juz, ta' masalah. Sè pentèng maos, mellè tao karassana. Jhâ' sakèng durin, jhâ' jhuwâl kabbhi. Dhâ'âr polè sènèng. Kaulâ ta' onèng, kè, sè maca Qur'an. Onèng napa empèyan? Yasin, Yasin, kè. Yasin ro Qur'an kèya. Kaulâ onèng Waqi'ah, kè, molaè lambâ' bân sajâdâ. Sajâdâ Waqi'ah. Kaulâ onèng, ghun ta' onèng, jhâ' rèng-rèng towa tèngghi cè' seppona. Kaulâ nèng-onèngnga kulhu. Baca kulhu. Iyâ, jhâ' kulhu malolo, pamarè. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, pamarè. Wah, kulhu, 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 iyâ, wah. Pamarè. Anapa? Kaulâ èmot ka'dissa' bârâmma. Orèng sè lèsanna ka'dinto, sè ta' èjhâlânè ayat Al-Qur'an, kal baitil kharib, padâ bân roma rempa'. Dhâddhi saarè samalem kodhu bâdâ makè ghun tello ayat, pa' ayat, lèma ayat. Ma' pojhur sampèyan dhâddhi rèng NU. Bâdâ tahlilan. Fatihah, Alif Lam Mim, sampè' ayat terakhir surah Al-Baqarah. Bâdâ tuh. Pajhât sakalangkong ka NU, ya. Jhâ' ano, adâ' ayat sè kalowar sakalè. Dhâddhi, mon orèng ta' kalowar sakalè ayat Qur'an dari mulut kita, itu kal baitil kharib, roma robbu. Mon roma la robbu, para rabu, la rempa', pastè nya' jin, ghuru. Nya' jin, ghuru. Dhâddhi, mon bânnya' orèng akatèngka sètan-nyètan, karena kurang Qur'annya. Mangkana jhâ' pon dhân kaulâ, pembentukan karakter itu yang paling dahsyat adalah lewat Al-Qur'an. Santrè pamaos Qur'an, engghâ' pondhuk, maos Qur'an, maos Qur'an, maos Qur'an, terus begitu. Itu pembentukan karakter. Karena mènabi morèd bân santrè para rabu namong diikat oleh aturan pesantren, èngghi mon ta' ngèco', jhâ' rèng jhâ' pènterran malèng. Jhâ' bâlâi padâ mèller ghi' lambâ' è pondhuk. Èngghi Musleh padâ kèya, jhâ' bâlâi. Dhâddhi, Pak, mon ghun diatur, Tapè mon dia dibiasakan membaca Al-Qur'an, nèka. Mangkana ajunan sè tokang ngajhârin morok Qur'an kènto, bilâ dâpa' ka kobhurân ajunan, ma' ghulâ cè' yakin jhâ' salamet. Yakin ghulâ. Ajunan kènto rèng salamet neng kobhur. Ma' ta' salamet jhâ' la khairukum, ya. Hadis sè sahih, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Jhâ' la khairukum, palèng bhâghussa sampèyan. Mon la palèng bhâghus, paghi' ta' salamet, ta'? Kan berarti siapa bintang pelajar di tengah masyarakat adalah guru-guru ngaji. Sampè' guru ngajhi ka'dinto èsebbhut para rabu sè maburungan musibah. Ghulâ mangghi neng tafsir Qurtubi, kassa', Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Bâdâ kalimat ka'dinto. "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi." Allah kènto kasokan matoron musibah ka bhumè. Jhâ' la puting beliung, jhâ' la napa. Fa idza sami'a. Bâkto èpatoronna bân Allah sè nyama musibah, pas Allah mèreng. Mèreng napa? Ta'limal muallimi, guru ngajhi ngajhâri. Ta'limal muallimi sibyanal Qur'ana. Guru ngajhi, ngajhâri ngajhi ka na'-kana' kènè'. Sarafa dzalika anhum. Sè musibah bhâkal èpatoronna, paburung bân Allah. Ka'dinto para rabu bâdâ penafsiran dâri ayat, "Yu'til hikmata may yasha, wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Nèng è ka'dinto pas bâdâ penafsiran sè kadhi buru. Pas guru ngajhi, pas tadâ' apana. Dâri wali santri, pas ta' èarghâi sakalè. Pas malolo bupati soro ngarghâin. Iyâ, mon bâdâ dhanana, mon tadâ'. Nè, mon bâdâ la, alhamdulillah, mon tadâ', bâjâna. Uru mon enga' lambâ' tèngghi. Jhâ' rèng mon panèn para rabu guru ngajhi mèlo kadâ'. Apa? Mèlo. Dhâddhi, wah, ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng para rabu tadâ' ejâb sama sakalè. Ta' ejâb nèka ghi' bhendhânan. Sè rowet rè sala la ta' ejâb ka guru ngajhi, pas guru ngajhi endâ' bhendher orèng sakalè. Lepas sala malolo. Ghânèka nè, ya Allah. Tao. Sè lucu guru ngajhi, pas tapangghi bân rèng seppona. Rèng seppona, rèng seppona, rèng seppona morèn. "Ana'na bâ'na masè la tello malem ta' ngajhi, Cong." "Eh, masa', eh?" "Ya Allah. Ana'na sapa jârèya?" "Eh, masa', eh, ko'?" Tello malem ta' ngajhi, eppa'na ngoca', "Masa', eh, ko'?" Ta' metta. Masa' èko? Ongghuwân kè èko. Lha, jârèya sapa sè andi' ana'? Jhâ' rèng mon sapè ta' molè dâlâ ra'-para' maghrib, dâlâ pelengngen sè sarè. Kan berarti arghâ'ân sapèna tèmbhâng ana'. Coba, na'-kana' ka'dinto èstona, Ka', bânnè bhuto obâ ngetto, Ka'. Na'-kana' nèka èstona butuh perhatian. Apalah artinya sering diberi tapi tidak pernah diperhatikan? Bâh, ana' ghuru kan sè èkabhuto kan. Dâmma, Cong. Amaèn apa, yâ? Eh, jâu-jâu, dengan bâdâ anu, Cong. Iyâ, Pa'. Sapa, ghuru? Poko. Ghuru ghun narèma nyemma' keppan. Dâna' polè. Bisa kok. Bâdâ kètab nyamana Tarbiyatul Aulad fil Islam. Bâdâ kalimat nga' nèka, "Jhâ' sar-kasar ka ana'na, tako' bâ'na èarep patèna, ko'." Disiplin itu penting, Ka'. Kèng ghun coma kita harus tahu karakter anak. Karena anak kadang butuh manja. Èpamanja ta' ollè. Tapi ketika butuh manja, sesekali kita kodhu akompol, aghâjâ', biar ada hubungan emosional. Sehingga kadhâng-kadhâng Bânnya' na'-kana' pas parcajâ'ân ka rèng lowar katèmbhâng ka eppa'an. Mon andi' masalah pas ngalowa ka rèng lowar, ta' pernah ngalowa ka rèng seppona. Akhirra ana' bermasalah è lowar, eppa'an bân embu'en pas ta' onèng. Pottrana lakè' ta' molè du malem, ghu nya-tanya'aghi. Embu'na ana' pas ngoca', "Dâ' emma kacong dâ' du malem." La torot, ra. Dhu jhâ' lakè' ta' kèrèng ngandung. Ah, tang omah ngandung. Makè ta' ngandung, mon merrè. Dhâddhi, ayo, ayo. La nèka. Trè-santrè sè bâdâ è Sokoraja nèka. Ghuru ajunan mènabi dâpa' ka pondhuk ngèrèm ka Sokoraja. Anu, ghuru nyata, pernah, Bing. Ya, jâ-kajâ, Bang. Ya, iyâ, jârèya ko' sè kabhuto la, karo. Jâ-kajâna jârèya ko' sè kabhuto la. Enjâ' mon bâdâ apa ro kabâlâ, ka abah dâ' iyâ. Apa pernah, ya, abah lambâ' padâ ta' pernah, ya. È dimma, na', padâ pernah è romana orèng. Jhâ' engko' molè ka romana embana bâ'na ta' pernah. Polè bâ'na molè ka pondhuk ta' kèra pernah. Dina, na', ghu'-lagghu' bân molja ghu'-lagghu', ya, ya. Coba, nah, terus. Mayu ngakan, ngakan, ngakan. Ya, kompong bâdâ dinna' mellè bakso, mayu. Ya, kan terbina hubungan. Terbina hubungan. Coba tanya-tanya'aghi sakalè. Pak, kok bâdâ anu, neng-neng jhâ' lebet tamu, Ngghi. Kèng mon bâdâ du-ngaddhu dâri pottrana, jhâ' kèdingngaghi kabbhi. Ghuru bisa menyeleksi, "Ghulâ, Pak, bân ustad ibu sanèka mono, bân ustad ibu sanèka mono." Arowa terro ambu. Jhâ' bâddhâi kabbhi. Kan mon rèng seppo lambâ' kan sanèka. "Pak, ghulâ ambu apa?" "Arapa, Cong?" "Ghulâ ètokol bân ustad." "Iyâ, mara ambu, kèng pamalèndhâng bi' engko' bân." "Iyâ, ta' angowan molè, Pak, tegghâl ghulâ, entar polè ka pondhuk ghulâ. Mon empèyan dâlâ pamalèndhâng, Pak, anjor maca nèko." Iyâ pon istilana orèng lambâ', rèng seppo dhimèn ka'dinto, ta' langkong, rèng seppo dhimèn ka'dinto, èman, rèng seppo mangkèn bânnya' nèser. Mon èman ghuru, ambu, jhâ' no-mano, mon ta' èperghem bi' engko' bân. Embun pas ngoca', "Ta' nèser bân ka ana'na ma' dâlâ èperghem dâ' iyâ." Ko' bânnè ta' nèser, Lè'? Èman. Aro mon kadhung gagal satèya, dâ' budi ta' nèng ngarep, jâ. Oke. Arapa bâdâ santrè ambu dâ' iyâ? Bâdâ, bâdâ ta' pernah. Iyâ, bâdâ ta' pernah, bâdâ pernah. Palèng mondhuk ka roma, ta' pernah. Iyâ, dina, nah. Dhâddhi, kèka. Jhâ' èdingngaghi kabbhi. Iyâ, mon nèng pondhuk ta' èberri' aturan dâ' remma, Ka'. Jhâ' rèng nget-nenget jhâ' lakar sadhâjâ. Ghâruwa padâ bân nèka, Ka'. Anè, masyaallah nèka. Ta' langkong. Anèka nè, kan lemmes nè, polana ghi' kènè', Ka', kènè' bentuk. Bâsa nèka, èpalkot, kènè' bentuk. Nèka mon la rajâ, Ka'. Jhâ' rèng sintetis nèka. Nèka mon pas asli, Ka', hidup, pas dhâddhi kaju rajâ. Pas ternyata pas dhâddhi kan beringin, èpotella dâlemma, tè. Orèng mon la kadhung lopot, kè, san la seppo lopot, pas ta' nèng bâlâi orèng, kè. Èbâlâna dâremma, kè. Èpotella dâremma, kè. Rowa mon terro èpotella nyarèyaghi senso. Graji, Pak. Rowa mon pas èpotel ta' bisa, ten. Popo ghi' dhâng-odhâng nèka, nèka. Perro ghâllu. Makè la anu. Hopare dâ' iyâ mana? Di perro, nyok, nyok, la nyok, nyok. Ternyata, ka'dinto para rabu, ternyata jâ'-rajâ'na sesuai dengan bentuk kita itu, ya, yang sudah dibentuk. Ollèna, ro, ollèna, ro, pas nèka. Nèka sella ollèna nga' nèka, sudah karakternya bagus. Èpanoro'a pato ka ka'emma abâi, alhamdulillah, nèng ta' nodusè, jâ'. Anèka mon la ahlakka ta' bhâghus èpanoro' ka ka'emma, ghun nodusè eppa'na dâlâ abhânta dâlâ so' ta' maso' akal. Cong. Bâ'na jârèya apa ahlak kanga' jârèya? Èsabâ' dimma tang mowa? Kan mon orèng ngoca'an nga' nèka kan ta' maso' akal. Iyâ kan pagghun è dinna' mowa masa' èsabâ' è dinna', dhu. Èsabâ' dimma, Cong, tang mowa, Cong? Iyâ, pagghun. Ghun sabâ' jârèya, Pa'. Sampè' sabâ' montang. Kan mon orèng mon emosi kadhâng, kadhâng-kadhâng so' ta' maso' akal la karbhân tana. Taburjuk ka calettong sapè, emosi, Pa'. Matana sapa mowang calettong, rè? È dimma bâdâ mata mowang calettong? Kan bâdâ orèng èkoca'èn patè', anu, la' ghellâ'ân, "Patè', kurang ajar patè'." La' ghellâ'ân sè èkoca'èn. Ètanya'aghi, "Bân ma' aghellâ', makè rèng sabbhâr cè' rassa ghâllu." Arapa? Wah, bân èkoca'è. Sapa jâ ta' ngoca' engko'? Ghân bilâ ko' anyama patè'? Ta' rèng mon ajâgâ bârung, empèyan mon andi' bârung bâk lancar. Enga' kanto Ji Rahman, umpama. Andi' bârung bâk lancar. Mon andi' bârung bâk lancar, ghuru petugas-petugas ghuru briefing, ghuru, Ka'. Jhâ' bân-srombân mon tanya. Kadhâng atanya ghuru pessen, bâreng pessen. Empèyan ST, empèyan ko ajâm. Orèng la obâ dhâddhi kebun binatang kabbhi. Empèyan lele, ko. Ya Allah. La obâ lele. Briefing, ghuru, Ka'. Messen napa-napa. Sè nèka bânnè, Pa'. Empèyan. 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 Bâdâ sè cè' jhubâ'na. Empèyan bellu'. La dhâddhi lar-olaran. Duh, ya Allah. Tanya, la nèka ngasa ghâng-dhâghâng. Tanya'aghi, ngobângna napa sè nèka, yo? Bânnè, Pa'. Bân napa, Cong? ST, ko. La obâ ST. Bân nèko, sempol. Bân pentol nèko. Adâ' la obâ kabbhi orèng. Makè la ikhtisar rèka ringkas sambi pabendher. Dhâddhi bâdâ orèng, "Pak, kurang ajar." Ghulâ pas èmot ka carètana almarhum Kè Osman, Kè Osman, almarhum rahmatullah alaih. Kè Osman Bârbâto sè ghi' buru sèdhâ, molar moghâ sapora dusana. Ka'dinto ca'èpon Kè Osman pernah ngèrèng ca'èpon, ngèrèng Kè Hasyim Zaini, Nurul Jadid. Pas kèyaè ka'dinto taburjuk can padâna ka Calettong. Pas kèyaè adhâbu, "Alhamdulillah." Nèng Osman almarhum, rèng padâ almarhum ampon. Akarettek lem atèna. Ta' sala, Kèyaè. Ma' pas alhamdulillah, jhâ' taburjuk ka Calettong. La nèka akarettek nga' nèka, èjâwâb can bân almarhum. Tembus almarhum nèka, èjâwâb can. "Nanda," èko. "Saya barusan terperosok ke kotoran sapi bilang alhamdulillah itu, semata-mata saya bersyukur kalau di sini banyak kotoran sapi, berarti tetangga saya banyak sapinya." Alhamdulillah, èko. Bâdâ pengurus PBNU, pengurus PBNU mon aghâbây syi'ir sè cè' mapan, Kè Zulfa, Zulfa Mustafa. Bâdâ kèyaè ca'èpon nèng daerah Jawa Tengah napa Jawa Barat, èkoca' kèyaè alhamdulillah, can. Jhâ' rèng tadâ' polè, can, makè tatemmo bân napa, pacentar nèko. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pas sèttong bâkto bâdâ orèng dhâriyâ, can. Dhâriyâ, èko. "Yai, ikut saya." "Ke mana?" Èkabâlâ, can, kan. Pas èpalèbât è pèngghir songay, sè rèng binè' bânnya' mandi. Nèka carètana Kè Zulfa nèka. Dhâddhi ca'èpon ghânèka anapa? Kèng terro taowa bâdâ remma sè kalowar marèna. Ternyata san lèbât è pèngghir songay, can kèyaè ghânèka pagghun, can. Alhamdulillah. Dhâddhi ca'èpon Kè Zulfa, lem atèna. Can orèng ghânèka, kan. Alhamdulillah. Padâ lebur kèya ternyata. Suudzon, suudzon. Ketika toron, langsung kèyaè ghânèka. Padahal ta' èkoduwâghi, ya. Padâ, Bu. "Mohon maaf, ya. Tadi saya itu ketika kita lewat di pinggir sungai, banyak orang mandi, saya bilang, 'Alhamdulillah.' Saya bilang, 'Alhamdulillah' itu, saya bersyukur kepada Allah karena anak dan istri saya tidak harus mandi ke sungai, tapi mandi di kamar mandi." Padahal mon orèng lebur ngoca' alhamdulillah ka'dinto, Nèng Is'adur Rafiq saran Sulamut Taufik kassa', alhamdulillah nèka huruf bâdâ bâllu'. Alif, lam, ha, mim, dal, lam, lam, ha. Alhamdulillah. Ghâto bâdâ bâllu'. Labângnga sowarghâ padâ bâdâ bâllu'. Dhâddhi, pasèra orèng sè lebur maosan alhamdulillah kalabân ikhlas ta' terro alem, pas nga' ghellâ' ghânèka, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Kènto ghu'-lagghu' cèpon dâpa' ka sowarghâ, soro maso' dâri bâng-labâng è kamma bhâi. Alhamdulillah. Lha, mangkèn sè ngoca' alhamdulillah arè malarat. Aserrem. Aserrem malolo. Sè lucu mon ngakan, sè bâdâ ècalè, sè tadâ' èsarè. Jhuko' ro lè bâdâ è mèja ro lè. Paghi' ngoca', "Amessa' rèya polè." Rojhâk dilaonna ro mokka' iyâ iku. Sè bâdâ ècalè, sè tadâ' èsarè. Waduh, alhamdulillah sakalè. Ollè bârâmpa noko bân, Ka'? Tao. Biyasana ollè 4 juta, ollè nèng 1 juta. Èpaollè la onto. Sènga' bânnya' rèng ta' andi' pèssè, Ka'. Sè neggu' pèssè 1 juta nèka. Mangkana, apa yang kita anggap remeh kadang, itu tolong jangan pernah kita sia-siakan. Apa yang kita anggap kecil, kadang besar menurut orang lain. Empèyan andi' pèssè 5.000, can sampèyan dâ' ghunana, adâ' napana. Tapè ternyata bân sampèyan pas èbâghi ka tokang parkir, sè biyasana èberri' 1.000 bân sampèyan èberri' 5.000. Ta' tao dâlla sè ngoca' alhamdulillah tokang parkir. Lerres, ghi? Mon ta' prit lanjhâng, yâ, prit, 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 prit. Prit, jhâ' 1.000, wah, 5.000. Prit, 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 prit. Betul? Apa yang kita anggap kecil, apa yang anggap kita remeh, jangan pernah anggap kita remeh. Karena menurut orang lain, kadang itu adalah sesuatu yang besar. Apa dâ' Upin Ipin? Dhâddhi, para rabu, empèyan mon andi' dhâ'ârân, ghi' patot èdhâ'âr ghâruwa, jhâ' pawâng-buwâng. Kadhâng bâdâ orèng sè ngarep ghânèka. Jhâjhân napa ghâruwa? Jhâ' pawâng-buwâng, buwâng, buwâng, buwâng. Ampon. Dhâddhi, mon bisa, ghulâ bân sampèyan palebur berbagi kong-langkong kadhiyâ nèng è bulân powasa Ramadan. Kita mengapa Ramadan ka'dinto èpalapar? Mellè onèng ka rassana lapar. Bilâ ampon onèng ka rassana lapar, insyaallah akan peduli ka orèng laèn sè par-lapar. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.